Hadirin wal hadirat yang engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi inti yang kedua, hikmah yang kedua adalah apa? Makkeda, de to tu nacocok ko to millau doang mi bawang, pakanjaki niatta, de gaga usaha. Tapi ingat, usaha yang kita lakukan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, iya makkukkuewe ta totongnge, Pak, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Setelah yang satu ini dulu. Jadi, ale malebbina Nabitta, wettunna liwu-liwu okkoro Hijir Ismail, nasengngi ogi e batu massaleko e. Jadi iya manatu nangka batu massaleko ko Mekka engka mani ogi e tama. Apa alena marengngi aseng. Ya, itu hebatna ogi e. Ya. Okkonyero Nabitta monro liwu-liwu terus didatangi oleh berapa malaikat. Malaikat ini langsung membedah dadanya beliau, terus gangkanna ipaccingi atinna, ipatamaiwi teppe. Ya, selamat datang, Kepala Kantor Kementerian Agama. Ya, kiki. Paterruni. Ya. Jadi tabe, hikmah yang pertama, makkeda iyaro Nabitta ipaccingi atinna sebelum peristiwa Isra wal Mi'raj, makkotoniro idi yakko engka melo ipagau. Hikmah yang pertama, tabe, tapakanjaki niatta. Ipaccingi ro atie yakko engka melo ipagau. Imma gi loki mappatetto pesantreng, pakanjaki niatta. Loki massempajang, pakanjaki niatta. Saya selalu teringat pesan guru kita, Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Makkeda gurutta, nigi-nigi makkasiwiang napakanjaki mui niatna, Puang Allah Ta'ala mampi ibadahna lettu selesai. Luar biasa. Jadi pakanjaki bang niatta. Iya ko Puang Allah Ta'ala na turun tangan selesaikangi, degaga wedding mahalangi, insya Allah selesai. Apalagi ko mabbicara ibadahki. Na iyamiro yakkatepi ko carana ibadata, ya insya Allah nakkatai rikat yakkate Puang Allah Ta'ala, alena na turun langsung. Makanya intinya apa? Pakanjaki niatta. Yako makanjani niatta, insya Allah Puang Allah Ta'ala na murusu sininna ibadata. Parekki siddi contoh, iya ko to massempajang na makanja niatta, insya Allah aman, selesai ini. Menreki Mekka na makanja niatta, Puang Allah Ta'ala mampiki lettu selesai. Pasisala gitu ko engka pakkampi siba ko degaga. Ita gere bembe e. Bisa manokki mita bembe. Iya bembe e, ina dega pakkampina manre bunga-bunga dega mamparangi. Lesse i manre i tanna-tanna ti dega mampara, Pak, dega pakkampina. Nah, ina tu namaderring ka tau makkutana, saya pernah memberikan manasik di Pancarijang ini juga. Makkeda magiro pale Ustaz naseng ka tau menre Mekka, diabotoreng nenre. Salama mellisu. Minnau topi cere. Magi naseng wedding salama lisu. Sementara ada katanya orang we mappamula no pole bolana berdoa, naik kendaraan berdoa, sampai di Mekah berdoa. Lettui naseng koro pusai. Jadi, waktu ero sini tomatoa bingke adere, kebetulan ibu-ibu yang bertanya, sampai katanya itu sas istrinya merasa bangga, dia bilang apa? "Suami saya menre Mekah, uang judi napake, salama mena salisu, macommo na salisu." Ah, makkeda ka terima kasih pakkutanata. Makkeda iya tu lakkainna iya tu de najago, de metona nayurusu okko Puangnge. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda tania ja ya muakkatai. Itu. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innauko, de urusuko. Attutu feroko, de urusuko." Magai, tania ya muakkatai. Nah, inilah pentingnya pas sekali ipakanjaki niatta, narekko tu makkasiwiyang. Naero yasengnge makkasiwiyang, yasengnge ibadah, de'na makkeda massempajang bawang. Iya, yurusu agamana Puang Allah Ta'ala ipakanjaki. Saya alhamdulillah, gurutta juga alhamdulillah. Titani perkembangan pesantrenta. Ya, saya selalu berniat bahwa pesantren kita itu, saya kurang lebih 4 tahun mengurus Al-Hasyimiyah. Saya berniat mewakafkan diri di pesantren dan berniat menghidupkan pesantren dan tidak berniat untuk hidup di pesantren. Alhamdulillah. Nah, karena selalu saya yakin, insya Allah, Puang Allah Ta'ala masawala, masagena pappedalena. Iya. Itu yang pertama. Jadi, kembali lagi persoalan pertama, kediro Nabitta, wettunna melo peristiwa Isra Miraj, iwella arona ipaccingi atinna. Artinya apa? Sinenne idi maneng tu mancaji agguruangngi makkeda, yakko engka le pagau, pakanjaki laloi niatta lillahi ta'ala. Walaupun niat itu mau pesona sini tu mau bikin ketere, di kamu tolino missengi. Puang Allah Ta'ala missengi keikhlasan seseorang. Makanya jangan semudah itu kita vonis orang. Ai, pada sedding nasekko dena ikhlas. Pada nasekko kepujiangngi. Oh, tidak boleh. Keikhlasan itu hanya Allah yang tahu. Iya. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Jadi ini, ya. Seterusnya. Jadi Nabitta setelah pura nangere wella arona, hikmah yang pertama kanjakini, seterusnya terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ini bermakna usaha. Makkeda itu nacocok ko tu makanja bannia, tuli to mello doa dega usaha. Aga usahata? Kebbi-kebbi tauwe. Ada reke alena makkamba maderri kae. Kero pesantrenta. Saya tajeng Ustaz, siddi oto kessi. Masa to alena ownerna Puncak. Ero usaha ero, kebbi pa tauwe. Apa de tu tu nacocok, de upodakki pa de tissengi matu, makkeda mabbangun pesantren ki pale. Itu, jadi aja mota mangingngi ko engka podangko alena gurutta Ustaz Yusuf, atau yaga podakki aja mota mangingngi, syukurki nangka to mamillo sumbangatta. Maga nabi kenne, de nagaga to millo-millo sumbangan, warang parasi kokong, aga na to goreng. Itu. Apalagi insya Allah jangan ki ragu Bapak sekalian. Justru syukuruki narekko engka mopa tau melo millo sumbangan ko idi. Napattuju barang paratta supaya mabbarakka nangka dupaiki matu seri monri. Itu. Malewani tengkalinga makkeda iya ko to massumbang aja musela, man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, mengadakan satu kebaikan Allah pasti ganti 10. Tidak boleh salah ini. Iya tabbere 100 sebbu tajeng 1 juta. Deno disalah. Mabbereki 1 juta, tajeng 10 juta. Cuma perlu diluruskan, dena mesti makkeda dui, dui, dui tu riabberea dui to pole. Wedding jaji tu ri dui assumbangang, engka lasatta napajjappa Puangnge, angke'na lebbipi pole ko sumbangatta. Wedding jaji tu ri dui, dui, dui yabbereang, aga pamala'na pole ri Puang Allah Ta'ala, wedding jaji engka anakta napasukses Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji tu ri dui, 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 tappa mallakkai anakta tellu cicang. Magai? Ya apa aga? Barakkana sidakka itu. Iya. Makanya kembali kepada persoalan Bapak yang hadir, lisu kape makkeda engka pa usaha. De naluttu-luttu die tama bolae. Engka pa usaha di tolinoe. Termasuk usaha ta millo doang. Insya Allah. Iya. Tapi tabe, usaha-usaha yang kita lakukan itu de to tu nacocok, namoto millo doang napa berusaha. Ipakanjaki niat, tetapi salah iyaro carata, tabe. Teddingi barakka'na ero niat madecengnge narekko salata cara, carata salah, taggilini. Saya ulangi. Apa de tu na inaro maderring ka tau makkutana kede magi Ustaz yanu ko wite batena massempajang samanna dega barakka'na. Biasa ti to. Ko ite batena sujud dena siangka ampena. Itu. Ko irite batena massempajang magi nasekasi dalekna suri makkomoiro. Tentu biasa maneng tangkalinga, niga pakanjaki ibadah salatna, ipakanjaki te pakkeno ko Puang Allah Ta'ala, maka biasa maneng dega barakka'na. Makkeda itu sempajangnge, dena makkeda ipakanjaki bawa paringerrangnge, ipakanjaki tumakninana, ipakanjaki wettunna, kadang kita lupa yang nomor 5. Aga iyaro? Pantanganna. Jadi pole ka biasa mapparessa mettani. Makkeda dottoro'e, "Wi, menre asam uratta, Ustaz." Jadi nasa, "Aja jo tanre tello, ah." Dakku we uleng maulu apoi. Makkedai, "Pada tomi nasa Ustaz, Kak, ba, kaga pi?" Nasa, "Aja tanre lasse." Wih. Wettu lasse apa? Dakku tuli penre te lasse. Ko te nasa, "Iyana tu, Pak, panrasai, Ustaz." Aga pi, pokoknya kacang-kacangan dan sebagainya, kau iye. Saya ambil obatnya dokter, saya makan, terus saya hindari pantangannya. Alhamdulillah, paja asam urat e nasa magai, yanre pabbura asam urat e ini ni ri pantanganna. To, manessa mo? Jadi kongka tau pura massempajang millo doa subuh, tatu koelei marumusi, ai, sapana iya tu? De nulle mabbarakka sempajangnge nasaba engka nu masalah tu ripagauki. Itu keji takado-kado bawang. Manessa mo? Ya. Ako engka tau makanja mello doang moto mattahajju, pabbalu ro. Massikkiri mello doang, tapi lettu pasae nalanggani olakna. Teddeni barakka'na ro, hilang berkahnya doa kita, zikir kita ketika apa? Dalam menjalankan aktivitas, apakah seorang penjual dan sebagainya, ada hal-hal yang tidak sesuai dengan aturanna Puang Allah Ta'ala. Inaro pantanganna. Jadi mawatang tu to manre pabbura asam urat tu dimanre tokki ikan goreng. Manessani to? Ko iye nengka to turi manre pabbura asam urat turi tu manre gursu to manre tello de napaja. Makkedai dottoro e, kurangi rokok. Pangka anggotaku, wai, nene moji nanre ico e. Agona mapelo. Biasa ko morai makkedakang, anreki ico. Naseng pole mo kaji mapparessa, Ustaz, kaga naseng dottoro e. Makkeda naseng dottoro e kurangi rokok. Ka mapele tapa, siapa aja matole. Naseng kade nakurang ko deni apelo. Kan naseng pelo, naseng ko de wapelo de nakurang. Jadi musti wapelo piji kurasi. Makkeda te naseng dottoro e berhenti merokok. Jadi naseng ya Ustaz ko mangongo to ka mapelo berhenti ka dulu. Baru ka merokok. Ada koi. De nulle paja oreta tu. Ini sini tu moto begini. Makkeda mapa di menri tokki more. Ada ku sianggota ka papelo e. Sininna tomatoa malebbi ke hadere. Ja, jadi tabe pakanjaki niatta, Bu. Insyaallah. Idi pabbalu e. Contoh ye. Yakongka pabbalu massu pole bolana, depa nalettu pasae engka menni nia salana. Meloni langge olakna, meni kurangi metere dan sebagainya. Tabe. Makkeda gurutta, de mulle lolongengngi dalle iya to essoewe ko de majasi, Pak. Nasaba makkoero tapuniakeng massu pole bolata. Iya. Jadi agi-agi tajama, insyaallah turi tingerrangi Puang Allah Ta'ala, pakanjaki niatta terus iyaro ipagau ero, iya sesuai napurue Puang Allah Ta'ala. Makkukkuewe tabe maraji di maneng ke hadire. Engka bicaranna togi makkukkuewe cedde'mi tapi marummu pasolang. Malemo upau tu. Weh, sappo. Paja itu jama-jamangngi ji. Nacacca Puang Allah Ta'ala. Nasei makko manenni tauwe di. Iya napasolang. Cedde'mi to. Aja na naseng maccurita je na makko manenni tauwe. Padahal kebenaran itu tidak boleh diukur bahwa itu benar ketika sudah banyak melakukan. To, tengerangi. Ya poro di samanna sedding ero kagai ko megani pagaui cocokni. Anakku tania mani anak podang. Ko makkeda, makko manni tau kaya aja pertama kaya. Salah itu. Makkeda makko manni tadi makko tia. Taniami anak podang. Ya. Jadi tabe, marengerang mukki, makanya marengerata. Makkuke pa, hati-hati ki makkukewe. Sipangessi-ngessi tauwe melo sogi, pada akhirnya apa? Tidak harus memperhatikan aturunna agamana Puang Allah Ta'ala. Kedi itu lo pengajian-pengajian kete melli manenni utuhi. Iko mani ba de melo ka taroni je de walli oto. Iya, yang penting halal, insya Allah. Keda, talliwa ladde mano, ha? Taroni. Muliweng ame suruga, tanai keda aga koro kiliwa suruga. De toni sang itu. Ero marommo na ita makkate muliweng ame suruga. Itanai matu keda ko liwengi suruga, aga de toni sangi. Matekko bang asa-asa mita ko lo pengajian. Mana ke ko matekko le mulao. Iya mi rollo pengajian wedding matekko. Ai malasa mettoi kapang makkero malasa. Hadirin wal hadirat yang mengkaina masih Puang Allah Ta'ala. Jadi inti yang kedua, hikmah yang kedua adalah apa? Makkeda, de to tu na cocok ko to millau doang mi bawang, pakanjaki niatta, de gaga usaha. Tapi ingat, usaha yang kita lakukan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, iya makkukewi tatotongnge pae, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Setelah yang satu ini dulu. Ayo bagi. Paterui. Ya. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Hikmah selanjutnya, jadi setelah perjalanan ini dari masjid ke masjid. Artinya apa? Namo pekko rajinna jama-jamangnge ingerang lalo masigi. Ini hikmah yang ketiga. Yengerangi masigi engka tellu. Nomor sidi, siapa yang selalu datang masjid? Pertama dengan niat menimba ilmu. Iya, ko loki lolongeng paddissengeng anu madeceng ko masigi, de gaga masigi tu. Pa de gaga tu mappagguru salo ko masigi e. De gaga. Eto, de gaga tu maccurita kandang ko masigi, de gaga. Aga pale curita? Paddissengeng agama. Makanya orang yang selalu datang di masjid, terus usahanya berhasil, saya yakin usahanya akan sukses, berkah dan berkah. Kenapa? Nasaba iyaro tollo maringkalinga, naisseng makkeda, "Oh, iyami wedding ipagau e. Oh, de na cocok iye. Sisala ka mata iye." Iya, jadi itu kanja'na ko tollo maringkalinga, Bapak Ibu. Ko de ni yulle mala tellu dua, mo ciddi mi je. De tulle mala manengngi aja tona tabbiang manengngi. Karena tu tollo kan? Jelasnya insya Allah. Ya ko tollo masigi'na Puang Allah Ta'ala, tollo matuntu paddissengeng, tania bawa paddissengeng lolongeng. Saya yakin duduk saja di rumah Allah pasti ada berkah. Nah, terus yang kedua, ingerangi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Apa hikmah yang kedua adalah, loki mabbere jama. Loki massempajang. Tabe saudara-saudaraku yang di NU, para muballig, apa engka makkukkue pahangngi mega tau dena ji nilo telo masigi makkunrai e. Iye, tabe anggota-anggotake, saudara-saudaraku ustad, gurutta Ustaz Yusuf, tegaskangngi cedde ero. Makkeda suro je makkunrai lo masigi e. Karena sekarang ada pemahaman, Bapak sekalian, bahwa perempuan katanya itu lebih afdal di rumah. Kenro monro afdalna. Tabe gere. Ko ki bolata massempajang, na marommo ki seta-setangeng. Marossi di niga tewa siba mabbere jama. Niga tewa siba mabbere jama, ako loi lakketta masigi. Apalagi ko de nassempajang lakketta. Ada salatang, de gaga tewa mabbere jama. Massempajangki ko bolata, matupi jolo, de topa bajang. Selalu itu, Bapak sekalian. Makanya saya curiga, iyaro turi makkeda afdal di rumah, afdal, ai, belum tentu tepat waktu di rumah itu. Iya. Yang salahnya ko ki bolata, marommo ki tu mabbala. Bisa de tu kan mitai. Tapi coba lo masigi e. Maleo bau rampe ye. Loki masigi e kere. Jokka-jokkata bawang insya Allah. Tama masigi e. Engka yaseng sholat sunat tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja. Engka ga sempajang pappakaraja bola? De gaga tu. Jadi kenre monro afdalna. Tama siki masigi e. Yakko nabacai Po Imang silampa, lolongeng tokki appala silampa. Wih, kanja paje pale. Aga pi kanjana? Pura massempajang te to millau doang, tabe iye. Idi Mubalig, nu tegas kate cedde je ero makkeda makanja ji tu ko to berdoa berjamaah. Makanja itu ko tu maddoa berjamaah. Iyaro lai masigi dega nappu. Kan kami tu dega nappu je. Dega nisseng. Anakku cocok ni tu ko tollo masigi ko dega mappu loki masigi e. Makkeda mami seng Ustaz. Engka jamaah maccurita. Makkeda ya Ustaz, de nolo masigi ko subui. Kak magai. Nasero ko subui malommo lanya imange. Lanya te pegawai sarae. Turia nasorong. Maji turia musorong. Makkeda manana sejamaka, aji tosiki idi. Weh, lo podammani naseng kede he, aji bamma tia dega wappu. Engka tongetto aji dega nappu. Jadi wissa tu makkeda kametto to lo masigi kasi dega nappu, cocok nia tu ko loki masigi e. Na mega decenna, tessammo tu ri tollo masigi e. Itu tu ri tollo masigi e, tau mateppa'na Puang Allah Ta'ala itu. Tidak sembarangan orang datang di masjid, Pak. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Manassa. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid, siapa itu? Orang yang beriman kepada Allah. Nah, de sembarangan tolo masigi itu, bos kalian. Masengami makkeda to mega barang parana marombo lo masigi e. To maloppo tau na marombo lo masigi e. Hah? Mega tau maloppo. De ni tu masigi. Siko ko dalle'na, de ni tu masigi e, matanre jabatanna, de na kenapa jama masigi. Kenapa? Bukan persoalan besarnya, kayanya, apanya orang bisa datang di masjid, tapi itu adalah persoalan keimanan. Iya. Jadi kalau ki masigi mabbere jama mega, seterusnya pura siki matu nangnge rumah sempajang tu melo dosi, we, tanaje patu itu kutu melo dosi bapu imang. Iya tu imangnge mega paddoanna apala, idi siaga paddoatta apala. Jadi ko de tissengi melo doangnge accueni. Ko de tissengi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Ka makkero logikana to. Iyana lettu mu paggandengnge de to taluppa, lettu toki. Eh? Apa engka tojo menteri wita? Makkani pe aming, wih, luppa. De to wakkada salai, kergi de nalolongi barakka'na pada nopo imang. Tessemmo yasengnge imang. Saya teringat bahasanya guru kita, guru tasengkang, Abu Nawas Bintang. Makkeda itu mo yasengnge imang, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya nigi-nigi bola nonroi imang, nenreki imang, pada ilona hadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Ini penting, Pak. Makanya to matotta biasa tu, de namelo mappaggere ko tania imangnge. Iyana napanrasai. Baru kasi ambo'ku iya, ko poleni malleppe. Weh, kasi ko, gere manu. Moto si. Pura si, raba. Gere iti. Ai. Pak Guru ka. Iya pa magere, ko manu mo. Itero. To matotta riolo de namelo mappabbaca tu ko tania po imang lo bolana. Bukan hanya baca doanya diharapkan, tapi kedatangannya itu sudah bawa berkah, Pak. Makanya tite kere imang ko Makka to, malah lettu ipakaraja imang itu. Tarena polisi mampi imang e. Tabe iya sudah berapa kali ka berniat kasi melo majjama-jama imang. Lettu makkukue namo jajina dituli dapi, Ustaz. Iya imang na Mekka. Nangka polisi. Iya ko leleng, alhamdulillah. Tama massempajang okko kawasan Hijri Ismail, alhamdulillah. Tapi ero kasi ro, marejjing metto tu majjama sibawa pammase topa iya tu. Itu. Kenapa bos kena maladda tauwe napakaraja imangnge? Okko tomi tu kasi mattawi. Cedde-cedde iceri si. Anri moyo bireng inaseng maka tengnga. Menteri to kasi ambokku ya naseng kake naseng metta melo mabbaca. Widi na mittang ke lisu. Kamata lisu naseng depa kare na manasu na. De utambah-tambah ya pas sekali. Tapi orang tua saya kan sudah almarhum, tapi dia imam dulu. Tania makkeda curita, ini tania curita lampa iya tania. Wale jajing kai mangku pura malami to. Makkotu kasi imangnge makkukue. Koko Mekka tarenna polisi. Engka ga nangkeri tedi imata nampi polisi. Tapi komandan. Makkeda kaya ko engka imang yampi ko polisi Sidrap, tikkami iya tu. La ilaha illallah. De to kasi gaga. Jadi idi mappaham manenni to pakaraja imangnge. Iye. Nah, iko tu kalau melo doa bolata, wih, luar biasa. Makanya ko engka imangnge lo melo doa, apa mega-mega iwi. Pokokna jajjai materu. Masa elekto 2 juta. Imangnge 5000. Kanjaki paringerratta ji. Toh? Nah, mumpung imam itu tidak minta, tapi engka yaseng mengerti ki cedde, isal. Iseng aleta. Makkeda itu ko maringka sipoi mamege morangi mega to tu barakka tama bolata. Itu. Cedde to nalengi. Nagande motoro tassi toni, Pak. De gaga kasi, de gaga, tabbongkang-bongkang lettu bolana. Luttu to ni ampello. Na cappu ni de gaga. Lettu si bolana ceri si ko benena patteddeng ampellona. Ya. Astagfirullah. Paterrusi, tette siaga ni jero? Oh, meni setengah nang ustaz. Ya. Jadi tabe, tenna cawa-cawa, jadi itu imangnge, ipakanjaki kasi'na pekerjaan imangnge. Ya, jadi ko engka masigi, tengngerangi masigi, artinya apa? Datangki selalu salat berjamaah. Terus ingat masih untuk apa? Urusu'i masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yako masigi yala sara ibangungi, malewa tengkalinga, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungatte matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na de'na ga pada-pada ro jattu ko mega bolata ko lino, de'ga bolata sarimunri. Lebbi moi pakkada de'ga bolata ko lino, tapi aja to sida. Engka bolata ko lino, tapi sarimunri, subhanallah. Naiya ko Puang Allah Ta'ala mbe buarengngi te bola, yakin de'gaga pada-padanna. Mo pekko kanja'na bolata ko lino, tidak akan sebanding dengan apa yang diciptakan oleh Allah. Apalagi tu, iya tu ko bola ibangun, sisala ko masigi. Iya ko bola ibangun, pena ipakanjaki, pakanjaki, pena macawe ki tu mate. Pena macawe salai. Tengkalingamu, ha? Iya ko bola ibangun, pena ipakanjaki, pena macawe salai. Engka ga mabbangung bola koe? Iya, ko engka to mabbangung bola umurna 40 tahun, tapi belum pi selesai, jatah hidupnya 50 tahun, 10 meni taung monro to? Toppe mai patingka duai, asera meni taung monro. Toppe ngasi, toppoki wale, arua meni taung monro, terima ko ami tu. Yakin dan pasti bahwa rumah di dunia semakin dibangun, semakin akan cepat untuk ditinggalkan. Tapi bangun rumah Allah, semakin berjalan waktu, semakin kita mendekati rumah yang akan disiapkan oleh Allah. Itu yang hikmahnya. Yang selanjutnya, iya bolana Puang Allah Ta'ala, iya ko bolata bangun, namo siaga ongkosona, mo miliarang, yakin dan pasti akan pasti ditinggalkan. Tapi bolana Puang Allah Ta'ala yurusu, insya Allah onroang mannennungeng matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, itu ro. Jadi talai sara bolana Puang Allah Ta'ala, ini hikmah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya apa? Setiap kita beraktivitas, ingat ki masjid, datang menuntut ilmu, sholat berjamaah, dan ingat urus agamanya Allah dengan masjidnya. Yang terakhir, setelah perjalanan dari Masjid ke Masjid Aqsa, ila Sidratil Muntaha. Apa hikmahnya ini? Ya, ko agi-agi pura tapagau, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tu sempajangnge. Iya ko meloki, Bu, tenang, mo mega enretta. Aga ero, serahkan segalanya kepada Allah. Agi-agi masalata assalai serahkan ko Puang, insya Allah. De mitu na cocok serahkan, de usaha, tabe to. Usaha maneng moi iya tu, serahkan ri Puangnge, manniaki melo mpajai, natulungi Puang Allah Ta'ala. De to kan nalallu tanggala koe. Pabbahaya tu ko nalallungi tanggala. Engka-engka melo sujangeng palellungngi tagalai. Iya ko sujangeng palellungngi na to menre bolae selesai. Iya ko tanggala palellung na talipongki je. Ngeratus tase tanggala sikoa inremui. Tero. Jadi apa yang kita harus lakukan, Bapak sekalian? Fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Aga pura yassamaturusi, aga pura pagau, serahkan ri Puangnge, tennang itu pappenedding. Saya yakin, Bapak sekalian, pabbalu soro-soro, mabbila-bila duit, mana, mana. Weh, alhamdulillah, siko mettomi dalle ko sui Puang. Selesai itu. Tapi kuburna bilang, mana, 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 mana. Mana apa na cedde? Lupa ni, lupa ni Puang Allah Taala. Lo sipodangi lakena si, maji napa na cedde lo pangelli. Make lakena lo uji makkutana-kutana. Nulle engka to pakkoki. Jadi tattamba la saya to. Laoni makkutana, depa natama, tappa makkeda memeng ni tenre makkutana, tania tu mabela dipakko aku. Makkeda toni lakena kamingi wenni tuda-tuda la saya tu. Jadi musibah tambah musibah. Kenapa? Tidak kita kembalikan kepada Allah. Itu. Makkeda gammaki macca ketiko sastanaku pabbalu, pada lengngi je tu lasae. Amo gurutta tu engka to lasanna maderri, engka mundangi maccarama, engka tu nu biru sidi. Mundang ate maccarama ko Sengkang. Puraka maccarama, tappa makkeda ri panitia masigi sidi, Ustaz tingerrangi wenninna hae. Alaku diga acaraku ni asa de, idi utalipongi, idi marenga wettu keke. Asa. Tapi witi jadwalku de to gaga taroni pale. Jadi jokka ka narapi Lancirang, mattelpongi benena Ustaz Jumrah. Kede Ustaz kenro jadwal te wenni maka ko Sengkang. Nasa sebenarnya itu Ustaz, bapak e nasa natelipongi. Alakui cocok ni itu. Idi nokko tu podangi Ustaz e nasalette masigi na Ustaz. Apa makkeda panitia e tania gare alena. Aka de suro lisu. Podangi panitia makkeda, idi na tu cocok ini tu itu panitia salah-salah. Ternyata ro panitiae, asekku no ki koro HP we nomoro'na Ustaz Jumrah nasimpang. Mata na mancaji lasa. Itu jadi engka to tu masa jadi makkani bene Ustaz Jumrah. Pekko ni pale ido saka taro na ya lisu. Jadwalna Ustaz ko tu selesai tu. Amang Pak makai de. Insya Allah, Ustaz e ko tu. Maderri tongka makkeda, "Ustaz melo tulung agai sampoang asiriku kasi ka mage nas, pura yo biyanu de na siap, pura yanu masemmang, pura yanu engka gare cau i." Ai, kamana ni? Na cau ampello kapang nalari. Maka katabe de sampoang sirita, iya nyelorong pong loko tu tajana. Mage mo macenneki mattelepon. Artinya apa? Kalau segalanya dikembalikan kepada Allah, maka segalanya akan membuat kita tenang. Sikoniro, taddampengka maraja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.